嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio final. Si no te importa, hagamos fotos de boda aquí. Señora, ¿dónde pongo sus maletas? Ponlas ahí. Sí. Gracias. Aquí está bien. Avíseme cualquier cosa. Las llevaré dentro. Señor Mo, aquí está la ropa de su novia. La planchamos como nos indicó. Más tarde le enviamos su traje. Gracias. Felicidades por la boda. Ábrelo. Quilin es hermoso. Si no te importa, hagamos fotos de boda aquí. Demoré un poco en elegirlo, porque le pedí la opinión a tus mejores amigos. Tómalo con calma. Es solo para las fotos, no es para una boda. El vestido para la boda lo vas a escoger tú. Yo escogí el día de hoy porque significó mucho para ti. Felicidades. Pero... no me atrevo a tomar fotos así delante de ellos. Me da vergüenza. Ellos no lo saben. ¿No lo saben? A ellos solo les dije que te iba a comprar un lindo vestido. No les mencioné nada más. Entonces, Será un secreto. Todo está igual. sí. ¿Eh? Hasta que por fin llegaron. ¿Cómo han estado? Llevo toda la tarde esperando junto al río y mirando al sol, por si se pone temprano y nos perdemos la vista. Tu novio tiene muy buen gusto al elegir Yanshuo para las fotos de su boda. Sí, es verdad. Claro que sí. Me gustan las cosas alegres porque traen buena suerte. Señor Chang, Hola. Dijeron que eran amigos suyos. Sí, así es. ¿te acuerdas de mí?
Eres el fotógrafo del 10º aniversario. Entonces sí me recuerdas. Creo que no vine aquí en vano. Entonces, los dejo. Debo ir. Está bien. Bueno, no creo que nadie me conozca, pero también trabajé en La Voz Perfecta. Hoy me voy a encargar de tu maquillaje. Hola. Por fin puedo abrazar a la novia del señor Chang. ¿Dónde están tus modales? ¿Qué pasa? ¿No sabes lo querido que es el señor Chang? Es solo que me da mucho gusto poder conocer a su novia. Bueno, date prisa. Hay que iniciar cuanto antes. Tienes solo media hora, ¿está bien? Suficiente. Vamos arriba. Sí, Por aquí. sí, vamos. Es ahí. Adelante. La anfitriona separó esta habitación para que te puedan maquillar. Pueden empezar. Siéntate. Ven. Solo mira la vista o tu teléfono. Compra cosas si quieres. El señor Chang las pagará. Voy a estar abajo. Ustedes sigan. Oye, ¿tienes miedo de que escape? No. Recuerdo que aún estabas en la universidad cuando él empezó a cortejarte. Así es. ¿Y dónde trabajas ahora? Me acabo de graduar recién. Hoy fue mi celebración de posgrado. ¿Volaste aquí después de la ceremonia? Ah, ¿fotos de graduación y de boda el mismo día? Es genial. Él me preparó esta sorpresa. Yo no sabía.千万个朝夕从何说起？描摹于笔身，且于天外行。一点一滴勾勒出昨日惊喜，和眉眼如画的你共同写意。漫过山峰的雨雾静静，似是看不厌走不倦的曾经。这一路千里共繁星，我共你走下去，百年与共一朝一夕。如同云滴是天下雨，你低唱的时候我动了心。从此耳畔一更新三更雨，千万种声音中听见你，千万种声音都孤寂，听见你读白句，说我很想很想你。如读懂一幅画外音，读懂你的悲喜，一遍遍 Te ves diferente de como lucías en el escenario. 人声鼎沸里听出你的声音，说我很想很想你。 Es un día especial. 缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，倾落在梦外梦里，此生有你。 Ok, mírenme y sonrían.
Ahora míralo a él. Sonríele más. Ahora que la novia me mire. Mírame, mírame. Relájate. Sonríe. Muéstrame felicidad. Mira aquí, mira aquí. Ok. Oye, dime, ¿te están obligando a casarte con él? Ah, Muestra felicidad. Son fotos de tu boda. Mira la vista que tienen detrás. si estoy feliz, es que no tengo experiencia. ¿Qué haces? ¡Me asustaste! Te cargaré si no sonríes. ¿Ah? 1, 2. ¡Nos vamos a caer! Sigan así, no paren. Así, así. Eso. Quédense así. Se ve muy bien. Sigan así. ¿Por qué no se dan un beso? ¡Beso! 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 ¿Crees que sea apropiado? Claro que lo es. Espera, espera. ¡Ah! No, no, no. ¿Qué pasa si caes al agua? No es profundo igual. Oigan, ¿y si hacemos fotos en el agua? Esas son muy populares. Señor Chang, puede pararse en el agua con su traje. Se verá como todo un galán. Tienes que hacerlo, señor Chang. Vamos, a Shen Shen le gustará, ¿o no? ¿No tiene calor después de todo esto? Métase al agua. Vamos. Es una buena idea. Estamos en Yangshuo. Una oportunidad única es mucho mejor que una playa. Eso sí. ¡Oh! ¡Míralos! Oye, cálmate. ¡No puedo con esto! Será solo un momento. Muy bien. ¡Ya entró al agua! Estoy bien, no entraré. Pero tienes que entrar. Pero no quiero entrar. Entonces te cargaré. ¡No! ¡Espera! ¡Ah! ¡No! ¡Bájame, bájame! Tranquila, te llevaré a la orilla. ¡No! ¡Por favor, bájame! Tranquila. ¡Bájame! Caerás al agua. Pero el velo se mojará. Ya es tuyo igual. Miren aquí. ¡Toma más Eso es. fotos! Genial. ¡Qué Despacio, lindos! despacio. Eso ¡Qué es. envidia! Estás a salvo. Gracias por cargarme. Qué suerte tenemos de haber conocido este lugar. En verdad es increíble. Estoy contento. ¿Por qué estás contento? Chang Jin-se es un hombre de verdad que demuestra su amor. Señor Chang, sonría, sonría. Eso es. Salen muy, muy bien. Abraza a tu novio. Más cerca. Eso Oye, es. Así si está cruzamos el río ahora, podríamos ver la sesión de cerca, ¿ah? bien. Ajá, sí. Eso. Shen Shen es tímida. Estaré incómoda si aparecemos cerca. Estoy contento. ¿Esa es tu sonrisa? Creo que tu traje se arruinó. Me hiciste entrar al agua sin que tú entraras. ¿No sientes culpa y te burlas? Pero las fotos salieron bien.
Eso esperaría. ¿Crees que salieron mal? ¿Eso crees, eh? Pero cuando vi que era una chica linda, me arrodillé de inmediato. ¿Qué lo hiciste? ¿De verdad? Seguro ya lo olvidó. ¿Ah? ¿Y ustedes dónde estaban, eh? ¿Cómo es que llegaron antes? Recién llegamos. Vamos, déjalos en paz, vamos. Sí, vamos. Vamos. Lo verás más tarde. ¿Qué hacemos con nuestra ropa? Ya me dijeron que en la noche se la llevan. Oh, Vamos abajo. Muy bien, pasen. Genial. Tomen asiento, preparé té para todos. hay que sentarnos allá. El señor Su está enamorado de ella. Solo estoy contento de venir. Déjenme decirles que esta noche solo hay pescado. ¿Ah? ¿Ah? ¿No? Pero no se preocupen. Entonces no hay nada más. Bueno, tienen el té. Ah. ¿Eso quiere decir que tu restaurante es así de bueno solo con un plato? ¿Ah? Eso es genial. Sí. Eso es cruel. Es broma, es broma. Lo siento. No lo dice en serio. No seas tonto. Su pescado es diferente a los demás. ¿Es diferente? Déjame un poco. De hecho, hay otros platos en circunstancias normales. Pero hoy invité a un cocinero externo por ser ocasión especial. Y él me dijo que utilizará el pescado del río Lee para hacer 10 platos. ¿Dónde estaban? ¡Es el Chef Mo, claro! Claro que sí. La cocina está lista. Tenemos como una docena de peces. Ok, gracias. De nada. Ah, Oigan, el pescado del señor Mo es el mejor. Cierto. Gracias, señor Chang. El señor Chang me dijo que era buen cocinero, ¿es verdad? Sí, es cierto. Es el mejor. oye, pero dinos, ¿cómo lo engañaste para que cocinara hoy? La verdad es muy difícil lograr que nos cocine. Es cierto. No lo engañé. Fue él quien dijo que quería cocinar solo esta noche. Me dijo que los invitados de hoy eran sus mejores amigos. Como suelen estar ocupados para reunirse, él quiere cocinar para ustedes estos platillos hoy. Él está... Disculpen. Ya. Bueno, los dejo. Si quieren más té, me avisan. Sí, gracias. Sí. ¿Qué pasó, Shen Shen? Sí, no nos dijiste nada. Sí. Ni siquiera hablamos. Voy adentro para ayudarlo. Ahora No, voy. Ya se me escapó. ¡Ey! Escuchen. ¿No se dan cuenta que entre ellos hay como algo raro? Ah, sí. Y esta cena está muy bien organizada. ¿No creen que sea... ¿Que sea qué? Tú diles. ¿Un festín de boda? ¡Dame mi traje! No, les debemos un Solo hay que regalo. transferirles y ya. Wow, huele bien. Ten cuidado. ¡Nola! Hola, soy Gun Xiaoxin. Se ve bien. Pescado picante. Por aquí. Pruébalo. Esto es genial. A ver, Se ve delicioso. ¡Qué bien! Yo quiero verlo. Está rico.
cerveza. ¡Chan Jin-se! ¿Preparaste nuestra especialidad habiendo nativos presentes en la mesa? Ah, ven, pruébalo a ver si lo hice bien. Ven Valdrá aquí. la pena. Vamos a ver. Ellos no saben. Pruébalo. Este está rico. Está genial. ¡Chan Jin-se! ¿Escuchaste eso? Voy a probar. Lo pondré a un lado. ¿Y ahora qué viene? Aquí tienen el último plato. Aquí. Así que preparaste la especialidad de mi restaurante. ¿Qué pasa si mi cocinero se entera? Seguro renuncia. ¿Trabajarás para mí? Lo siento. ¡Wow! Este es un plato que Shen Shen ordenó para ustedes, de manera especial. Oh, Es especial porque fue lo primero que comimos la otra vez. es verdad. Ahora que ya está todo servido, ¿podríamos comer ya? Sí, pero Mo ha cocinado todo y no ha comido nada. Así que hay que brindar por el señor Mo. ¡Salud! En primer lugar, me gustaría agradecerle al señor Mo por este viaje nuevamente. Número 2, ¿alguien quiere dedicarles unas palabras? No. Vamos, unas palabras cada uno. Está bien, seré el primero en hablar y diré algo simple. Todo está rico. ¡Qué inappropiado! ¿No te da vergüenza? ¿Por qué? Dirán unas palabras para ambos. Su amor es invencible. Eso. ¿Qué tal, Bueno, es bueno. Muchas gracias por tus palabras. Yo me siento como si estuviera en tu festín de boda. No se confundan, lo que pasa es que Shen Shen es muy tímida. Yo quiero darles las gracias. Hoy me gradué con Shen Shen y estoy más que contenta de celebrarlo aquí. Es un placer. Muy bien. Gracias, señor Chan. La voz perfecta les desea una noche perfecta. Oye, ya, no estamos en la radio. Muy bien. Guardemos estas palabras para el día del verdadero festín de bodas. Permítame decirlo en nombre de todos. Les deseamos que esta noche sea inolvidable. Sí. ¡Por la amistad! ¡Por la vida! Escuchen, los platos están ahí, así que pueden servirse lo que quieran. Sí, espera, vamos Sí, por yo partes. quiero todo. No se Yo lo traigo acaben, mi Se ve para tan todos. delicioso. Comenzaré ¿Te por traigo lo picante. alguno? Ayúdame a tomar algo. Cualquier plato. Compartimos. Toma eso por mí. Ponlo aquí. Tienes que probar este, es muy ¿Hay delicioso. salsa de soya? ¿Salsa de soya? ¿Habías guardado aquí un plato más? Es para nosotros. Oye, ¿que comamos aquí solos es apropiado? Es un día especial. ¿Está rico? Muy rico. Miren la Sí, sopa. se ve bien. No sé cuántas veces voy diciendo que está rico. A ver. Es de parte de Chan Jin-se, así que no sean formales, beban. Nos harás quedar mal a todos. No te limites, come. Sí, está caliente. No, sí se come. Prueba. Oye. Ah. Ay. Yuemei, hay una cosa que nunca supe muy bien. ¿Cuándo es que empezaron a salir? No es cierto. Tratamos de cuadrar las fechas, pero no entendemos. Sí, mejor cuéntanos cómo le declaraste tu amor. Sí. Sí. Come. No me digas, ¿no te le declaraste? Eso no está bien. ¡Qué mal! No se preocupen por eso, ¿quieren? Nuestra relación la dirá el destino. Xiaoxing, la verdad, lamento que la voz perfecta te decepcione, pero no todos en el equipo son así. Algunos sí se declaran. Si yo fuera tú, se lo habría dicho. ¿Tienes a quién decírselo? Nuestro show parece todo un galán, pero es terco y tímido. ¿Ah? ¿De qué hablan? ¿Tú qué dices? Me gusta precisamente por esas cosas. ¡No!
Tengo la piel de gallina. Beberé por su amor. ¡Salud! Hay que beber también. ¿A dónde vas, Doudou? ¿Ah? A tomar aire. Hay que comer. Toma la sopa, es nutritiva. Ok. Yo sufro de desamor, así que no puedo escucharlos. Oye, y cuéntame un poco sobre ti. ¿Tienes pareja? ¿Tú estás sola o...? Los cocineros me acompañan. Eres buena. Salud. Cuando te conocí, yo iba a la secundaria y tú a la universidad. Así que no pensé que me harías caso. Entonces, me sentía como un estudiante cada vez que te veía. Bueno. No sé qué decir ahora. ¿Tú sientes lo que yo siento? La verdad es que yo... No digas nada. Oye, vamos a las tiendas. Hay una nueva que abrieron ahora. Mira, el bar sigue ahí. ¿Qué? Están vendiendo zapatillas a la mitad de precio, ¿puedes creerlo? Para allá. ¿Allá? Ajá. Ok. Sí, claro. ¿Recuerdas el durian? Acompáñame y después te acompaño. Claro. ¿Quieres ir? Sí, a la tienda que me dijiste. Ajá. Vamos. ¡Durian asado! ¡Durian asado! La especialidad de Yangshuo. Hola, ¿qué les doy? Hola, queremos dos. Muy bien. También tenemos helado de durian. ¿Quiere uno? Ah, Sí, deme uno. Ok. ¿Cuánto sería? 35. Esas fotos son de hace 2 años, del 10º aniversario de un famoso estudio de doblaje. Mi jefa es muy fan de ellos, y ese día logró que algunos firmaran sus fotos.
Aquí tienen su helado. Gracias. Dile a tu jefa que nos encanta su durian asado, incluso después de 2 años. ¿Estuvieron en el aniversario? También nos gusta la voz perfecta. Ah, entiendo. Hasta luego. Bien, vamos. Hola, jefa. Hola. Ah, por cierto, vinieron 2 clientes a los que les encanta nuestro durian. También les gusta ese famoso estudio de doblaje. ¿De verdad? Sí. ¿Les diste descuento? No, no lo hice. Hazlo la próxima. Ujú. ¿Quién escribió eso? No lo sé. ¿Fueron los clientes que dices? No estoy seguro. ¿Qué sucede? Dime cómo eran esos clientes. Era un hombre y una mujer. Parecían pareja. ¿Cómo eran? Él era muy apuesto y ella era linda. Ah, mira ya. El vino de ese lugar es bueno. Pero hace que la gente hable demasiado. ¿Dije algo que no debía decir esa vez? Dime. El otro día, en el teatro, ¿querías besarme? Nada. Mochin-chan, dime o me enojaré. Nunca te he visto enojada desde que nos conocemos. Quiero ver eso. Anda, muéstrame. Dime o no me iré. Solo lograrás llamar la atención. ¿Sabes que cuando bebo me pongo habladora? Tienes que decirme qué fue lo que dije. Anda, dime qué fue lo que dije. Lo pasado es pasado. De verdad, ya no importa. Vamos. No me iré si no me dices. Ok. Mochin-chan. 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 Mochin-chan, dime, anda, tienes que decírmelo. Dime, ¿qué dije? Sí. Ok, te diré. Me preguntaste si quería besarte en el teatro. No puede ser. ¿Cómo es que voy a preguntar semejante cosa? Es imposible. No creo que yo te haya preguntado.千万个朝夕从何说起？描摹一笔删节雨点外形，一点一滴勾勒出昨日惊喜，和眉眼如画的你共同写意。漫过山峰的雨雾静静，思绪看不厌走不全的曾经。这一路千里共分行，我共你走下去，百年与共一朝一夕。如同云滴湿天下雨，你低唱的时候我动了心。从此耳畔一更心三更雨，千万种声音中听见你。流星飞向天空边缘，划过地平线，
风倾听所有心愿，浮动思念。阳光透过梧桐树叶，落在了上面的茧。青春之旅没有终点，一年一年。也会路过你的窗边，在奔向晴天。梦想手在相遇的起点，触碰之间。向往你眼中的世界，默契是交换视线。你微笑着，再靠近我一点点。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达。我真的很喜欢你啊，第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都盛开吧。流星飞向天空边缘，划过地平线。风倾听所有心愿，浮动思念。阳光透过梧桐树叶，落在了少年的肩。青春之旅没有终点，一年一年。也会路过你的窗边，在奔向晴天。梦想手在相遇的起点，触碰之间。向往你眼中的世界，默契是交换视线。你微笑着，再靠近我一点点。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达。我真的很喜欢你啊，第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都是你。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达。我真的很喜欢你啊，第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都盛开吧。¿No fue aquí donde hicimos el aniversario? Puedes entrar. No puedo aparcar aquí, así que regresaré en un rato. ¿Se podrá entrar? Ya es muy tarde. Ya pedí permiso. Oh. Fei Chao tiene un nuevo plan para la canción principal y te pide que cantes con ellos. De todos modos, sé que puedes hacerlo, porque eres la mejor. Yo soy la mejor.
清晨荷塘里正吹着风，斑比如群青落小纸伞，遮不住我的懵懂。那年荒凉会相逢，午后蜻蜓立在水当中，斜襟沙袍照着少年容，萱萱不出你少 te amo. 年幼。 ¿Tú me amas? Sí, amo tu voz. Estoy lista, señor Chan. Puedes llamarme Chan Jinsei o también Mochin-chan, sin lo de señor. ¿Te gustaría ir a una feria? Bien, iré por ti el domingo. ¿Y? Lo hice yo misma. Lo determiné. En caso de que alguien más te persiguiera, descubrirás poco a poco que soy sincero. ¿Qué pasa? Así que, come lo que quieras. En esta tienda, yo mando. En realidad, solo quiero verte. No importa lo que hagamos, tampoco el lugar, de verdad. Pero, ¿por qué te apareciste en nuestra sala de chat? ¿Quieres saberlo? También quisiera saberlo. Quería saber por qué de pronto tuve un descanso y entré a tu sala de chat. 听见两声燕子诉， Si algún día Chan Jinsei se retira, ¿qué pasaría? Lo entiendo. Es como si algún día dejara de ser Shen Shen Man. No tendrías ningún problema con eso, ¿verdad? Chan Jinsei no se irá. 叹眼霜和晚 Gracias por ser tan bueno con mi familia. Tu familia es mi familia. 生路长水与共。 Chan Jinsei, no importa si estás triste o molesto, Shen Shen Man te va a acompañar. En verdad quiero verte todos los días al despertar. Me gustas mucho. Lo digo en serio. ¿Quieres ser mi novia? 初相逢，灵犀牵引两心的触碰，轻笑两眼相逢命途中，美人如遇见如虹，蓦然回首，灯火阑 ¿Quisieras 珊里， escucharme todos los días y que te acompañe a dormir a cualquier hora? 金风玉露一相逢，胜过人间无数的相拥。两情何时朝朝有暮，生生世世一念中。 Fue buena idea traerte aquí. Una muy buena idea. En el estudio, me dijiste unas palabras la primera vez. Hola, Shen Shen. Soy Chan Jinsei.
千万个朝夕从何说起？描摹一笔删减雨点外形，一点一滴勾勒出昨日惊喜，和眉眼如画的你共同写意。漫过山峰的雨雾静静，思绪看不厌走不倦的曾经。这一路千里共繁星，我共你走下去，百年与共一朝一夕。如同云滴湿天下雨，你低唱的时候我动了心。从此耳畔一更心三更雨，千万种声音中听见你，千万种声音都哭泣，听见你读白句，说我很想很想你。如读懂一幅画外音，读懂你的悲喜，一遍遍日久生情，千万场人声鼎沸里，听出你的声音，说我很想很想你。情缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，倾落在梦外梦里。千万种声音都哭泣，听见你读白句，说我很想很想你。如读懂一幅画外音，读懂你的悲喜，一遍遍日久生情，千万场人声鼎沸里，听出你的声音，说我很想很想你。情缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，倾落在梦外梦里，此生有你。情缠绵千万个朝夕，温柔如倾城雨，倾落在梦外梦里，此生有你。